Meski kau padamkan bara di mataku, aku masih bisa melihatmu. Sumbatlah rapat telingaku, aku masih mendengarmu. Tanpa kaki aku masih mampu mendatangimu. Mulut tiada aku masih sanggup memanggilmu. Potonglah lenganku, aku masih sanggup memegangmu. Dengan jantungku yang tangan, hentikan jantungku, maka otakku akan berdetak. Dan jika kau sulut otak itu, kau bakal kupanggul dalam darahku. Kesepian laksana hujan, bangkit dari laut menyongsong malam. Dari dataran-dataran yang jauh dan terpencil, menuju langit yang selalu memilikinya. Dan dari langitlah ia lalu berguguran di atas kota, turun seperti hujan di saat-saat dini, bila semua lorong menatap datangnya pagi, dan bila tubuh-tubuh yang tak menemukan apapun, kecewa dan sedih, saling menjauhi, dan bila orang-orang yang saling membenci harus bersama, maka sirnalah kesepian itu seiring dengan sungai-sungai. Buddha dalam kemuliaan, pusat dari segala pusat, dari semua benih biji, oh almond yang berkecubung dan berkembang indah. Di sini tampak jelas kelompok yang bercahaya. Daging buahmu yang tumbuh, aku menyambut engkau. Loh, engkau merasakan betapa tidak ada yang lebih tergantung daripadamu. Ke dalam kulitmu yang tak terhingga malam, di sana karet yang kuat bekerja dan memenuhi engkau, dan dari luar berjatuhan gloriole yang menopang. Demi ketinggian di atas kepalamu, matahari-mataharimu lengkap dan mengilat bergantian. Namun dalam dirimu sudah dimulai sesuatu yang lebih lama dari matahari-matahari yang akan membakar. Gadis di atas sebuah balkon, dengan lekas ia datang ke sana, berselimut dalam angin, nyala dalam terang, seolah-olah dia merenggut keluar. Sementara ruang hitam tampak memangkas untuk memenuhi pintu di belakangnya. Bahkan sebagai seorang cameo yang gelap memungkinkan sesuatu yang lembut berkilauan melalui tepian, engkau berpikir malam tidak ada di sini, dan cahaya sampai dia datang dan bersandar di atas pinggiran yang sempit. Meletakkannya hanya sesaat pun tangan-tangannya jauh darinya, barangkali telah ia pisahkan dan lepaskan mereka ke atas kepada bayang langit, deretan gelap dari semua atap. Kegilaan. Mereka diam karena dinding-dinding terbelah, terpecah dalam isi kepala, dan jam-jam ketika mereka sama sekali bisa dimengerti, memulai dan meninggalkan kembali. Seringkali
Ketika mereka pergi melalui jendela pada malam hari, segalanya tiba-tiba tampak baik-baik saja. Tangan-tangan mereka menyentuh sesuatu yang nyata. Hati mereka mulia dan mampu mendoakan. Mata mereka yang tenang menatap. Turun demi yang tidak diharapkan. Acap kali melesat. Taman dalam jeda peristirahatan. Yang menenangkan ini. Ada akibat dunia yang asing. Tumbuh semakin besar. Tak pernah hilang. Leda. Ketika Tuhan dalam kehendaknya merayu demi angsa itu, keindahan yang pergi membuat kecemasan semakin dekat. Tapi meski khawatir, ia lenyap dalam burung itu, lalu dengan sigap bersiap menyingkap tipu daya atas nama perbuatan yang belum terbukti terjadi. Perasaan dalam makhluk itu belum pernah muncul, tapi ia tahu siapa yang siap menjelma angsa dan bergerak untuk hasil dari satu hal yang mesti ia lakukan. Perjuangan dan kekhawatiran, ia tahu arah tak kemana, bersembunyi darinya. Atau bagaimana ia bisa bertahan? Lehernya menyelinap melalui sayapnya yang terus melemah. Dan atas nama cinta, ia lepaskan langkah yang ilahi. Lalu ia merasa bahagia pertama kali dalam bulu-bulunya dan menjelma sesungguhnya angsa dalam pangkuannya. Buddha. Seolah-olah ia mendengarkan, sunyi, jauh dan jauh. Kami memperoleh kembali hingga kami mendengar tak lebih dari kedalamannya. Dan ia adalah bintang, dan bintang-bintang raksasa lainnya yang tidak dapat kita lihat berpijak di atasnya. Di sini, oh, ia adalah segalanya, dan benar-benar kami menunggu sampai ia akan melihat kami. Apa yang ia butuhkan? Bahkan seharusnya kami tak memantaskan diri di hadapannya. Ia akan menjadi daya, sekaligus lembek seperti kucing. Ia yang telah menjadi karyawan untuk 1 juta tahun, yang menarik kami untuk langkah suci kakinya. Ia yang lupa bahwa ada yang harus kita tanggung, yang mengenal apa yang dicabut dari bayang nasib kami.